La noche caía sobre la plaza con una lentitud casi reverente. Parecía dudar en tocar el suelo. El invierno había vaciado las calles y las farolas proyectaban sombras largas y torcidas sobre los bancos húmedos. El aire olía a óxido, a hojas muertas y a algo más antiguo, algo que no tenía nombre, pero que se sentía en el pecho como una advertencia. Desde la oscuridad emergió la figura de una mujer. «Dareka o kono hen de mitsuke nakucha naranai». El mendigo estaba sentado junto a la fuente seca, abrazándose el cuerpo. Hageshi, samui yoru da na. La mujer se detuvo frente a él. «Konya wa samui ne». 公園はいつも本当に寒い。ほら、暖かいよ。今宵を過ごすのに役立つ。はい。お願いします。本当にありがたいです。どうもありがとう。優しい夫人。 Bebió sin dudar. Al principio no ocurrió nada. Luego, todo sucedió demasiado rápido. 何これは。俺に何が起こっている。 La mujer lo observaba callada. Entonces ocurrió lo otro. Ella inhaló y cambió. Sus hombros se enderezaron. La piel se volvió más firme, más luminosa. El cansancio desapareció de su rostro como si nunca hubiera existido. Sonrió apenas, como quien confirma algo que ya sabía desde el principio. El mendigo cayó al suelo. No gritó, no luchó. Su cuerpo se marchitó en cuestión de segundos. La juventud que había tocado fue arrancada con una violencia invisible. La mujer bajó la mirada por un instante. No hubo horror, no hubo culpa, solo aceptación. Guardó la copa dentro de su abrigo, se dio media vuelta y se alejó entre las sombras como si la noche misma la reclamara. Yo estaba allí. No sabía todavía por qué miraba. Solo sabía que no podía apartar los ojos. Esa noche entendí algo sin necesidad de palabras. Algunas cosas prolongan la vida, pero siempre cobran exactamente lo que prometen. Desde ahí comienza mi historia.雨が許しもなく降り注ぐ街はその歌で踊り出す濡れとくそれでもここに雷が叫ぶ生きろと呼ぶ嵐の中で踊ってる振り返らずに風が強く歌い出し抱きしめてくる嵐の中で踊ってる恐れは消えて雨粒は闇の中の星になる一歩二歩考えずに回る人生は止まらない単語濡れた髪乾いた頃このダンスで全てつながる嵐の中で追ってる振り返らずに風が強く歌い出し抱きしめ
El hombre del banco en el parque era mi mundo. No tenía nombre, o al menos yo nunca lo escuché decirlo. Para mí era simplemente él. Dormíamos juntos desde hacía tiempo, siempre en la misma plaza, siempre cerca del mismo árbol torcido, el que dejaba caer hojas incluso cuando no era otoño. Él decía que ese árbol estaba cansado, como nosotros. 転んでるものがみんな壊れているわけじゃない。ただ少しの間、じっとしているだけだ。Yo me acurrucaba a su lado. Compartíamos todo. El pan duro, el frío, las migas, las noches largas. Él hablaba mucho. Yo escuchaba. A veces respondía moviendo la cola, otras con un bostezo. 見たかメイリ、人は取りすぎるけど、見てはいない。でも君は僕を見ている。君は確かにここにいる。No sabía qué significaba existir, pero sabía que cuando él estaba, el mundo dolía menos. 少し歩こう。体が温まる。君がいなかったらどうしていたかわからない。Caminamos. La plaza estaba casi vacía. Luces amarillas, sombras largas, olores viejos. Entonces la vi, la mujer. No caminaba como los demás. No parecía apurada ni perdida. Ya, 今夜は本当に寒いね。いつも寒い。La mujer sacó algo de su abrigo, una copa. Brillaba poco, pero no como el metal nuevo. ほら、飲んで。暖かい。今宵を乗り切れるよ。No entendí del todo lo que pasó después. Solo sentí que algo estaba mal. El aire se volvió más pesado. El olor cambió. Él cayó. No fue rápido. No fue lento. Fue definitivo. Ella no me miró. Se fue. Me quedé sola. Olfateé su abrigo. Empujé su mano. Ladré otra vez. Esperé. No se levantó. Esa fue la noche en que entendí que algunas cosas no vuelven. Y también fue la primera vez que vi a la mujer, aunque todavía no sabía que volvería a verla. Después de esa noche, el banco dejó de ser un banco en la plaza. Era solo madera fría. Volví varias veces. Olfateé el suelo. Busqué su olor entre las hojas, en las grietas, en el aire. Me subí al asiento. Me bajé. Di vueltas alrededor del árbol cansado. Nada. Las noches siguieron llegando igual. El frío también. Pero él no. Aprendí a moverme sola. La plaza dejó de ser refugio y pasó a ser solo un lugar donde nadie miraba. Caminé por calles que no conocía, siguiendo olores viejos, restos de comida, pasos apurados que nunca se detenían. Dormí donde pude, bajo escaleras, en portales, en rincones donde el viento entraba menos. Tenía hambre, tenía frío, tenía miedo. Y entonces volví a verla. No supe que era la misma al principio. Los humanos cambian mucho cuando los ves desde abajo. Pero su olor era igual. No olía a calle, no olía a prisa. Olía a algo quieto, como si el tiempo se hubiera detenido a su alrededor. Me observaba desde lejos. La vi una noche cruzando la calle, otra vez apoyada contra una pared, siempre sin acercarse, siempre sin hacer ruido. No hablaba, no estiraba la mano, solo miraba. Yo gruñía, ella se detenía, no huía. Pasaron días así, tal vez noches. Para mí era lo mismo. El tiempo ya no importaba. Solo importaba encontrar algo caliente, algo comestible, algo que no doliera. Una noche me refugié en un callejón. Había restos de cartón mojado, un charco oscuro, un olor agrio que se pegaba al hocico. Me acurruqué temblando
tratando de hacerme pequeña, de ocupar menos lugar en el mundo. Entonces escuché pasos, lentos, cuidando no asustar. Levanté la cabeza y la vi ahí, al final del callejón. La mujer se agachó despacio, sin mirarme directo. ¿Ya? ¿Hitori ka? Samui. Koko de nemoru beki ja nai. No respondí. Me levanté, mostré los dientes, no con fuerza, más por costumbre que por valentía. Ella dejó algo en el suelo, un trozo de comida. El olor era bueno, simple, no había trampa. Avancé con cautela y comí rápido, muy rápido. Daijoubu. Nandemo nai. Cuando levanté la cabeza, ella seguía ahí. No entendía sus palabras, pero entendía el tono. Esa noche no me tocó, no me siguió, no me llevó. Solo se quedó un rato y luego se fue. Pero por primera vez desde que el banco del parque quedó vacío, no me sentí invisible. Ella volvió varias veces, no siempre a la misma hora, no siempre por la misma calle, pero volvió. A veces dejaba comida, a veces solo se quedaba parada al otro lado, como si cuidara el lugar. Nunca intentó tocarme, nunca intentó llevarme. Eso me confundía. Los humanos siempre quieren algo, una orden, un truco, un movimiento. Ella no. Una noche llovía. Una lluvia fina, silenciosa, que empapa sin avisar. Yo estaba temblando bajo un toldo roto cuando la vi aparecer con algo sobre los hombros. Caminaba despacio, cuidando cada paso, a modo de que el suelo pudiera romperse. Se detuvo a unos pasos. Se quitó lo que llevaba puesto y lo dejó en el suelo. Una tela, caliente, con su olor. Después se alejó 2 pasos y se sentó contra la pared opuesta, como si no existiera. No me miró. Eso fue lo que hizo que avanzara. Olfateé primero. No había miedo ahí, ni prisa, ni hambre, solo cuidado. Me acurruqué sobre la tela. El frío dejó de morder, parecía que alguien había cerrado una puerta invisible. Ella suspiró, muy suave. Daijoubu. Nandemo nai. Esa noche dormí, no profundo, no confiada, pero dormí. Cuando desperté, ella seguía ahí, dormida también, sentada, con la cabeza caída hacia un lado, vulnerable de una forma que no sabía nombrar. Me levanté despacio. Podría haberme ido. Lo pensé, pero no lo hice. La observé. Su rostro tenía marcas, no de golpes, de tiempo, de alguien que había esperado demasiado sin saber bien qué. Cuando se despertó, me vio ahí. No sonrió, no se movió. Ohayo. Como si yo entendiera. Ese día caminamos juntas, no una al lado de la otra, pero tampoco separadas. Ella caminaba, yo la seguía. A veces me adelantaba, a veces me detenía. Ella esperaba, siempre esperaba. Llegamos a un edificio viejo, una puerta pesada, un olor distinto. Interior, calor. La abrió. Yokereba. Aite iyo. No crucé enseguida. El mundo se divide en 2 cosas, lo que ya conoces y lo que puede doler. La miré la puerta y entré. Ese fue el primer día en que el frío quedó afuera. Hasta ahí es lo que te puedo contar que yo recuerdo, pero era solo el comienzo. La mujer se llamaba Elena. Meili lo supo mucho después, cuando ya no quedaban voces que la llamaran por su nombre. Pero durante mucho tiempo,
Elena fue simplemente su humana. Vivían en un departamento pequeño, con ventanas altas y cortinas claras. Meili dormía siempre cerca de la puerta, no por desconfianza, sino por costumbre. Elena decía que así cuidaba la casa, aunque en realidad era Elena quien cuidaba de ella. Las mañanas olían a café, las tardes a libros viejos y plantas recién regadas. Hora, nemusuke. Mientras Meili movía la cola sin levantarse del todo. Salían a caminar por el barrio. Elena nunca llevaba prisa. Meili caminaba a su lado, atenta, orgullosa. A veces Elena se sentaba en la plaza con un libro. Meili se echaba a sus pies. El mundo pasaba alrededor. Pasos, voces, motores. Pero ellas no se movían. Eran felices. Por las noches, Elena cocinaba cosas simples. Siempre dejaba un poco de comida para Meili. Siempre le hablaba, como si la perra entendiera cada palabra. 君がいなかったらどうしていたかわからない。 Meili no entendía las palabras, pero entendía el tono. Con el paso de los meses, algo empezó a cambiar. No fue de golpe. Fue como una sombra que crece sin que nadie la note. Elena empezó a quedarse más tiempo frente al espejo. Sus manos temblaban al cepillarse el cabello. Sus suspiros eran más largos, más hondos, arrastrando peso. A veces se quedaba sentada en el sillón, mirando nada. Meili se acercaba, apoyaba el hocico en sus rodillas. Elena sonreía, pero esa sonrisa ya no tenía la misma luz. Jikan da. Itsumo jikan no sei da. Las caminatas se acortaron, las plantas se regaban menos, los libros quedaban cerrados, apilados como si esperaran otro momento. Elena lloraba algunas noches. Meili escuchaba, no sabía por qué, pero sabía que algo dolía.